Sipwe mang kich souneng meinisin ngeni ach Samon Jises Kraist. Sipwe pwari manauen ach souneng, sipwe tipeeu tong fengen. Seni pe mang kich souneng meinisin ngeni ach Samon Jises Kraist. Sipwe pwari manauen ach souneng, sipwe tipeeu tong fengen. Kich souneng meinisin, pwata sia chok amochomoch non tipis? Nge Jises a resin kokkori kich, pun sipwe feino mwirin non nenian minne. Kich souneng meinisin, pwata sia chok amochomoch non tipis? Nge Jises a resin kokkori kich, pun sipwe feino mwirin non nenian minne non Mei wor wokisin non Paipen a weires ngonuk om kopwe weweiti? Ika ka resin kutta ion epwe anisuk ren ponuen om na kapas eis? Iwe, ach ei program Paipen a Apasa a tongeni anisuk me ponueni om na kapas eis non Paipen. Kokkori nouch ei phone number, 671 689 9990, 671 689 9990. Ach sipwe anisuk ren om na kapas eis seni met mei mak non nouch Paipen. Iwe, iei ach ewe program, Paipen a Apasa. Iwe, fakkun pwan nekunion annim ngenikich meinisin. Kinisou me mwareiti Kot pwe sia pwan chiechi fengen ikenai sefan pwan non ach live won Pwipwi Souneng Radio. Omusano tipisou ua kan nenenong, ua kuna nge, ua kese, sise kuna Brother Alex me Pastor Eva. Ngang upwe kan fakkun omusomus ngenikemi sia kan chok mwetenong ei fansoun. We are live now non ach ei studio nge ia, kich mi witiwiti Pastor Eva an epwe etto, pwe mi era nge epwe etto nge whatever the Lord a mani nukunuku ngenikich ikenai, kich mi tongeni pwan soposopono non, pwan mani nukunuku fengen netipach me ekiekich ika pwan aporausa ika ua ponuen ekkei, omusano, kapas eis seni non Paipen. Ngang upwe tingor pwetete ngenikich meinisin, ouse mochen oupwe kan pwan ifa ewe, be gracious towards me pun ngang ren mo iei ngang chok nom non ach ei studio nge meni ekiseno iwe esap ach ewe epwe tikerikich, iwe kose mochen ka pwan anisiei wo ka pwan umoumoch ngeniei non ei fansoun, kich mi kan chok kenamon. Iwe, let's get started. Sipwene kapwan iotek. Samach Kot mi napanap non nang, sia kinisou me mwarituk ren om umoumoch me tong. Kinisou chapur ngonuk ren om tumunukem o om pwan emwenikem. Semei Kot, kose mochen kopwe etikem o emwenikem, anisikem non am we program, emwenikem non om kapas main pun netipom epwe pwonueta nge esap netipem. Kose mochen, main Jiowa Kot mi napanap non nang, kopwe wisen kapas, pwan emweniochu noum we chon angang ren Pastor Rifai ika pwe a sesato won an, pwan pwisin pwan emweni ekiekin emon me emon non am aipwe share fengen ika chiechi fengen won om kapas. Semei Kot, iei ach iotek me ach tingor ngonuk non iten Jises Kraist, omusano ach tipis. Amen. All right, iwe. Pwan ach kapong sefan ngeni emon me emon kich pwipwi souneng. Kinisou chapur ngenikemi ren ami mochen pwan fitikich ikenai non ach sia live won ach ei program Paipen a Apasa. Kose mochen ngang upwe kan pwan sopweno me tingor ngenikich pwipwi souneng ion e wor ar kapas eis, ka tongeni om kopwe mak ngenikich, ika pwe ke fitikich won Facebook, mak ngenikich won ach ena live show won Facebook, comment down below na kapas eis ika mefi omw na. Ika pwe ke ausening ngenikich won asepwan through nouch ewe app, Pwipwi Souneng Radio app, ika online. Iwe en mi tongeni kopwe submit om na kapas eis ngenikich won WhatsApp. Text ika WhatsApp ngeni nouch ei phone number, 671 689 9990, 671 689 9990. Ina nouch ena phone number, ka tongeni om kopwe, ifa, ngenikich om na kapas eis me non Paipen. All right, iwe. Sipwene no ngeni ach ei ewe kapas eis ren ikenai. Ei kapas eis iwe a feito seni Ononiap Ngawan. Ononiap Ngawan. Kinisou chapur ngonuk brother Ononiap ren om ei kapas eis. Iei brother Ononiap ei kapas eis era, met fefin mei tongeni, ir mei tongeni pwan wiseni ei wis wanporon ika pastor? Kose mochen pwar ngeni ena wokisin me non Paipen e apasa pun fefin ra, ir mi pwan tongeni wiseni wisen wanporon ika pastor. Kinisou, kinisou chapur ngonuk brother Ononiap. Kinisou ngonuk ren om we kapas eis. Iwe, ach sipwe ponueni ei kapas eis, ese wor wokisin me non Paipen epwe straight me oronuk ika erenikich pwe fefin ir mei tongeni repwe wiseni wisen wanporon. Me nukun ai upwe era nge ese wor ei wokisin non Paipen e apasa pwe fefin ir mei tongeni repwe wiseni wisen wanporon. Upwe tongeni pwan apasa pun ese wor eu example me non Paipen ach sipwe kuna pwe fefin ir mi tongeni wiseni wisen wanporon. Fan ekkoch, kich mi kuna ekkoch examples me non Paipen ren, awewe chok ren ei mettoch prophet ika soufos. Sise kuna me non Paipen an Paipen epwe, I'm sorry, I'm sorry. Ewer, kich mi kuna me non Paipen, kich mi kuna me non Paipen an Paipen a aiti ngenikich pwe mei wor fefin, ir mi tongeni prophesy. Ir mei tongeni prophesy, ika fen pwan ir ekkoch prophets, examples kich mi kuna me non Paipen. Nge ach sipwe specifically address-ini ena eu wokisin era nge women can be prophets, iwe sise kuna me non Paipen. Usun chok pwan ach sise kuna ena wokisin me non Paipen a apasa nge fefin ir mei tongeni wiseni wisen wanporon, ika wisen soupatak, ika ekkoch pastors. Ese wor wokisin me non Paipen a erenikich ena. Oruan, ese pwan wor examples me non Paipen si tongeni kuna pwe fefin ir mi wiseni wisen wanporon ika souemwen non namanam. Nge with that said in mind, esap wewen nge ita pokiten fefin rese wiseni wisen soupatak, rese wiseni wisen wanporon ika pastor, iwe esap wewen nge ita fefin rese pwan tongeni chon angangen ei kapas allim. Pwata sia era, pokiten mei wor examples me non Paipen mei aiti ngenikich pwe mi wor fefin ir mi pwan anganga ewe kapas allim, ika chon angangen ewe kapas allim. Iwe, ika mi wor non Paipen, iei upwe tingor ngenikemi ouse mochen oupwe suki pwe sipwe chiechi fengen. Nouch ei wokisin sipwe no ngeni ewe puken Rom. Rom sopun 16, wokisin 1. Upwe feni ara wokisin 1 ngeni 2. Iwe sipwe pwan feiti ngeni wokisin 3. Iwe sipwe anneani fengeni pwe Paipen mi pwar ngenikich pun mei wor fefin ion, ir mei chon angangen ei kapas allim. Nge ina mo ika ese pwan wor ar title, ika met ena, nge ese epetir ar repwe chon angang ngeni Kot. Rom sopun 16, wokisin 1 ngeni 2. Iei met Rom a apasa. Era ua mochen esinei ngenikemi porausen fefinach ewe Fobi, mi angang non ewe mwichefen non Kenkrea. Oupwe etiwa neminnei faniten ewe Samon usun minne ua for ngeni ekkewe chon pin, o oupwe anisi i non minne a osupwang ren, pun i a pwan anisi chommong aramas, a pwan anisiei. Iwe sia fiti ngeni wokisin 3. Era ai kapong ngeni Prisila me Akuila, ekkei pupunu, chienei kewe chon angang non ewe angangen Kraist. Chienei kei chon angang non ewe angangen Kraist. Iwe, ai nuku a nafenan wokisin ach sipwe pwan share ren ach kuna pwe fefin ir mi active non ekkoch angang, nge re chok ar repwe wiseni ekkewe wis. Iwe ina ena sise kuna me non Paipen. Sise kuna an Paipen apasa nge fefin ir mi ekkoch wanporon ika ekkoch soupatak. Sise kuna. Nge met sia kuna me non Paipen, an Paipen a erenikich pun fefin ir mi pwan active non ewe angangen Kot. Sipwe kapwan ekis chok, ai nuku pwan move forward ngeni ewe wokisin era nge fefin repwe fanafanano non fan. Mut ngeni ei chok upwe chok pwan pull up-ini nouch ena wokisin. Upwe search won nouch ei mecha kan omusano tipis. Ua kan chok nonei mecha ren ai upwe pull up-ini ekkan wokisin pokiten e mecheres epwe mwittir nap seni ach suki. Iwe, ika ke mi wor noum Paipen, iwe ua tingor ngonuk kopwe suki ngeni 1 Timoti sopun 2 wokisin 12. 1 Timoti sopun 2 wokisin 12. Iwe sipwe poputa fen won ena wokisin 11, iwe sia feitiw ngeni wokisin, feni na foch ngeni 14. Wokisin 11 a apasa, ekkewe fefin repwe kaeo fan mosonoson me tipetekison. Usap mut ngenir pwe repwe osukun ika repwe nemenem won mwan. Repwe fokkun tipe mosonoson. Pun Kot a akkomwen fori Atam, mwirin a fori Eve. Iwe esap Atam e tupuno, nge ewe fefin ewe e tupuno. Iwe me non nouch ei Paipen, Paipen Chuuk, iwe era nge fefin repwe fakkun mosonoson me tipetekison, repwe kaeo fan mosonoson me tipetekison. Use sinei ika epwe iei ewe ewe translation of Chuukese Bible ika. Nge me non fosun Merika iwe era fefin repwe keep quiet. Keep quiet. Ika nge sipwe apply ei wokisin ngenikich ikenai, ika ngeni mokutukutun ach mwichefen ikenai, iwe sipwe chechemeni pwe ei wokisin ese chok fosun afanafan. Not at all. Ese era nge fefin resap afanafan. Mei pung era nge resap osukun, resap teach. Nge ese specifically era nge resap afanafan. Iwe, with that in mind, ika ren ei wokisin ach sia anneani, iwe ngang mochen wau ekkoch mettoch met ei wokisin e point-inau ngenikich. Era nge fefin repwe kaeo non mosonoson me tipetekison. Pwan ei sipwe pwan consider-ini ia we re nonnom ie, met sokkun ereni re nonnom non, pwata rese pwan mutata fefin repwe kapas non fan ika repwe osukun non fan ika repwe kurang ika met chok non fan. Ekkoch mei tongeni epwe pokiten ereni. Ekkoch epwe tongeni pokiten ereni. An fefin resap uta ne mesen mwan ika mwen mesen mwan. Iwe ra osukunu. Kich chon Chuuk, iwe kich mi pwe tongeni era nge pwan kich nampa eu non ei sokkun pokiten ach ereni, iwe mi anaemesengau an fefin repwe emwen, ika an fefin repwe kakkapasiti won mwan. Ika ne mesen chommong mwan, ika ne mesen mwan. Mei consider usun fonungau. Ina eu aspect ach sipwe tongeni pwan nennengeni. Oruan, ai nuku pwan faniten ar esap wor osukosuken me okurangen non ewe imwenipin, iwe ina pwata Paulus e pwan ereni Timoti, ika makkei Timoti, ika encourage ngeni Timoti pwe fefin resap afanafan ika resap fos non fan. Iwe, me nukun ekkei, ngang ua mochen pwan point-inau pwe Paipen era nge fefin resap fos me non fan. Kinisou, kinisou. Iwe, omusano, omusano, kinisou chapur pwe ka war. Omusano, ren osukosuken pwan schedule ikenai. Io. Kinisou pwe ka war. Ewer, kinisou ngeni Kot, pwan kinisou ngenikemi kan pwan ami nikitu ngenikich. Ngang mi sa chok rongorong men poraus ren fefin ie. Kinisou, kinisou. Mi wor ekis aninis won ena. Ewer. Upwe tongeni poraus. Kot anisikem, kinisou ren Ngun mi Fel, tumunikich non ei fansoun, fan iten sa iotek. Amen. En kapas eis nampa ren fefin repwe tongeni, ika repwe tongeni wanporon, e? Nge pun ren Testamen Nom, iwe ren nounou priest, e? Ikkena ir kewe wanporon ika pastor non fansoun priest. Ewer. Iwe wisen kewe priest ir re wisen awora ekkewe asor, fan iten ekkewe chon Israel, ekkewe asor unumon me met, no? Iwe ren Testamen Sefo, Jises eu chok, ewe wokisin non Testamen Sefo era pwe priesthood for all believers. Wewen pwe kewe pateri ika priest ewe asor ren meinisin souneng. Wewen kich mwan, kich pwan wisach ewe priest non famini. Ami weweiti? Priest. Iwe ese wesen wor biblical message pwe era fefin repwe tongeni pastor ika wanporon. Iwe, Iei issue a men sensitive pwan wach non mwichefen, kich pwan divided non ei sokkun ordination of women to be pastor, nge kan ra ordain non ach mwichefen, ekkana ra angei ren BA ika master ika even doctor degree non ministry. Iwe ra fokkun nipwakoch ena afanafan. Ai nuku ikkana sipwe ne nengeni an fefin tongeni non Testamen Sefo. Sipwe chechemeni non me ikenai, ei watten discrepancy nefinen mwan me fefin a men watte, napengeni usun ei ereni, si chok suppress-ini wati fefin repwe no fan mwan, rese tongeni repwe speak. Ewer, repwe fotopukun pwe ar wor mwan me met. Kapacheno me ach ereni. Io, ereni. Iwe nge ennetin ach sipwe anisi poraus ren angangen Kot, fefin ururun repwe pwan preach. Use era pwe repwe tongeni pwan ordain ika repwe tongeni pwan wanporon. Non Merika a wor pastor fefin. Iwe, it is very hard. Ika pwe etto non neniach kei, iwe, she has to work hard in order pun ach sipwe weweiti, etiwa ren a ereni. Pun mei ina epwe uta, are epwe papatais me afanafan, epwe me move like man. You know what I mean? Ina chok era weires ereni si nonnom ren. Nge ai chok nuku ika Jises e nonnom ren pwe, met oua fen epeti ren fefin we ina eni pwe akoch mwen ami mwan, ewe chok, ika. A tongeni angei nour ena watte degree a sinei afanafan me met. Now, ika mi wor emon mi qualify ngeni ewe wis, ion epwe tongeni esipa ika ifa ina tipen Kot, sisap sinei. Ren ena. Iwe, ewe chok non ach mwichefen nom. Ewe rongofel, fefin rese tongeni no won ar rong. Ach we keran wiseni ewe wis. Rese tongeni, ar wor repwe anneani Paipen ika ar repwe kon, they have to stay out down there, resap wor ewe rong. Ina usun ena thinking of that. Iwe ikenai, kinisou pun ach me ani riangang, usap tongeni recognize-ini pwe fefin repwe tongeni pwan uta afanafan. Ina, ina, ina. Ir mi tongeni afanafan ika porosukun na. Ina. Yes. Nge ena chok ai nuku the psychology of it. I mean, non ekieki kich aramas ach, ena term wanporon me pastor, ina ena si osupwang ren. Ika met, pun ika ua nom won ew tong emon era, ua ina fefin pun epwe pastor, pun epwe wes angang. Well, go ahead, why not? Nge make sure ika tori, never tori ia chommong aramas esap kon pwarano pwe epwe overrule-ni mwan non ewe ne, epwe pwan me respect. Pun wesen ena auchean met ai nuku, won nisi. Kot ese pwan limited an epwe nounou mwan chok pwe fefin, at, nengin non ei angang. Nge me ren chok wesen kon ena wis, pastor, iwe pun ina epwe wor weires ngeni non neniach. Nge Testament Noom iwe fen era ese wor fefin rese wisen ewe priest. Me ika sipwe follow-ni pwan an Jises ewe osukun ika an ewe etto ngeni fonufan. Iwe e fini ekkewe 12 wanporon. Nge, pwan me ina. Meinisin ir mwan. Meinisin ir mwan. Ekkewe enenir wanporon ekkoch mwan. Ese wor me non an fansoun, an Jises ewe fansoun, sia sinei ika Jises e ordain-ini ewe fefin pun epwe, if possible, iwe Jises me epwe angei me nein ekkewe fefin e fiti, for example, Mary. A me wor pun epwe emon nein ekkewe 12 wanporon. Nge mei pung sise tongeni ach sipwe deny-ni pwe fefin resap participate seni ei angangen Kot. Ewer. Go ahead, go ahead. Apura. Mi pung met ena sia kara, nge ina chok ach ina ekieki pwe sipwe open minded ren ei angangen Kot pun. Ewer. Auchean ei angangen Kot epwe, me Matthew sopun 24, 14 era pwe ei kapasen Kot epwe tori fonufan unus. Amen. Ese era pwe ei kapasen Kot, mwan chok me fefin repwe, wei mwan chok repwe wanporon. Ina. Me fefin resap wanporon. Nge era ewe mi kich meinisin sipwe uwei ena kapas pun epwe tori ngeni aramas. Iwe, Jises a mwitir wareto. Ai nuku ina ena main point. Ika me wesewesen ese wor mwan non ewe neni, ai chok nuku ika fefin chok, iwe ai nuku repwe ne sikata fefin repwe ne wanporon ika, eh? I don't know. Only God knows ika elder chok ika. Ena re ordination, for instance, non pwan ach mwichefen, wor pwe ka repwe ordain, pwe repwe pwan wis ena ewe wis. Non ena early Christian church, non puken Foffor, rese ordainini me mwen ar repwe, I mean, how much ewe angang ewe mwan, ewe pastor e tongeni fori ika how many years. Nge re send them, re efeiochur me mwen ar repwe send them out. En mi weweiti, ese depend on qualification, I mean, non ena, in the puken Foffor, ese depend won ar angei noun master degree me met kana. Pwe ena ordination wor pwe nei hand me mwen ar repwe out. Pun repwe me, Ngun mi Fel epwe anisir, iwe pwan aramas repwe sinei pwe ikena ir kewe ra sent out. Iwe pun ina ra osupwang pwe ren fefin me. Ina ika sia kuna pwan non ekkana ekkoch mwichefen, ika namanam iwe a wor fefin ra tongeni uwei komunio. Usun me ra wiseni, iwe, I don't know how people look at that. Nge ai cheniku ena re ekieki open-minded, ren me pun ika rese fori me, ika mini mite chon, me, why not fefin repwe pwan tonong non wis. Ika esor. Iwe, I'm very open. I'm sorry to say, nge I'm very open. Ika pwe ifa tipen Kot ren fefin, why not? Repwe wisen ewe wis. Pun ute fen pwan emweni ika esap ina, ika ufonu ngeni met tipen Kot. Nge tipach aramas mi kono sinei an Kot. Iwe, ka pwan omusano tipis sipwe ne mwo pwan tonong non ach ei break, ika pwe sa niwin sefan iwe, sa pwan soposopono won ach kan question. Kinisou chapur ngonuk Sinem Chiren ren om we kapas eis. Kose mochen ka utikich ika sa niwin sefan non ach ei break iwe sipwe pwan entertain-ini om we kapas eis. Ewe watten chofona. Genesis sopun 3, wokisin 10, a apasa, Iwe, ewe mwan a ponueni, Ua rong mwataten om fetan non ei tanipi, nge ua nuokus, pun ua seneno, iei popun ua op. Sisap fokkun tupuno ren ewe tefin, ewe a fen monnota non ewe sossorun, non ewe neni mi fokkun unusoch me ningoch. Non ewe sossorun, ewe fefin a pwata o a fetan non ewe kinamwen tinen akkar o popo nesepwan, nge ese sinei pwe a fen feino fetan non an Setan ewe sar. Nupwen Eve a neta, a chu meser me ewe tefin. Eve a sotuni me defend-ini Kot, nge ese sinei pwe a fen ono non an Setan ewe chunumi ika sar. All right, iwe, pwan ach kapong sefan ngenikich meinisin pwipwi souneng, ion mi fifitikich non ei fansoun. Kinisou chapur pwe sia pwan niwin fengen mwirin ach ei break. Iwe, kinisou chapur ngonuk, Sinem Chiren. Ei kapas eis a angei seni Sinem Chiren won Facebook. An ei kapas eis e awenewen faniten omusomusen ach tipis me ewe manon Jises won ewe irapenges ika mi chiwen auchea ach sipwe iotek. Ngang upwe anneani an Sinem ei kapas eis era, kich mi pwan chiwen iotek tungor ngeni Kot epwe omusano ach tipis, nge sia fen anneani non Paipen pwe Jises a fen mano fan iten ach tipis naniw ikenai, nesor, pwan pennon. Ina ena kapas eis seni Sinem Chirem, kapas eis ika mi chiwen namwot ach sipwe iotekin omusomusen ach tipis nge Kraist a fen mano fan iten ach tipis. Ngang upwene ngonuk Pastor Rifa. Me omusomusen ach tipis, nge Jises a fen mano fan itach. Pun sise, maybe sia saved by grace, ina met, ren ena manon Jises. Nge sa save, iwe sisap chiwen pwan omusomus ach tipis. Usun eu chok ese kon make sense. Pun ena an Jises mano, pun fan itach meinisin, ika met. Nge emon mi chok sopweno ne fori tipis. Ami nuku epwe tonong non muun Kot, no. Iwe epwe tingor omusomusen ach tipis. Mwirin epwe musono. Pwan kich meinisin sipwe tingor, day in, day out. Tingor chok omusomusen ach tipis. Tingor ach aninis. Me mwen ien Ngun mi Fel pwe sipwe tongeni tufich. Iwe ngang mi era pwe ewe manauen souneng, George Knight era, ena salvation esap eu chok ewe fansoun Jises a mano fan itach. Nge epwe how we live daily, tori ewe fansoun Jises epwe niwinsefan, mi progressive, I mean, unusen ach manau sipwe chok angangen ach fori tipen Kot. Esap ita pwe Jises a omusano ach tipis, sia chok cheta nge fori met sia mochen. No, ina e. Eh? No, that's not it. Ina saved by grace. Sia chok manau ren ewe chenin Kot. Iwe ngang mi apasa usun ewe anuon, e overdrive, overspeeding, iwe a angei noun we ticket, iwe saved by grace, ewe judge, iwe ka ua omusakono. Ina saved by grace, pun e kereni ewe no fori offense, first offense, eh? Etiw chok won ewe an a pwan speed o sefan. Iwe ina ena sokkun, Jises a mano fan itei, use pwan chiwen ekieki met upwe fori. Use pwan chiwen napota upwe iotek, no. Jises a fen mano, iwe a fen och ach sipwe nennengeni Jises kinisou mano fan itei. Ina ena masouen ewe iotek, ach tingorei iei ewe souasor fan itach non nang, pun a mano fan iten ach tipis, a mano sefan. A nonnom peniemwanin Kot Sam, iei epwe pwan niwinsefan. Iei ese omusomus ach tipis, a chok mochen sopweno met an fori won fonufan, iwe, I think, sap seni fosun an Kot epwe nennengeni ena. Nge mi namwot iotek, pun iotek usun kapas ngeni Kot. Iotek, ewe fefin Ellen G. White era pwe ach iotek, ina met e bring us closer to God. Sise iotek pwe sipwe watiw Kot epwe closer to us. I mean, we fight the, you know, ina, ina, ina. Pun ach iotek pwe sipwe tingor pwe Kot epwe arap. Sipwe arap ngeni Kot. Sipwe arap ngeni Kot. Nge sise pwe, o, Kot kopwe ne, ion pun demandini ach iotek. No, ach iotek epwe fiti kinisou. Epwe iotekin omusomus. Pwan iotekin aninis. Met Kot epwe anisikich non ewe ran. Iwe emon ese awora manauen iotek. Jises ewe chok kan iotek. Nge i ewe mano fan itach. E iotek ngeni Kot Sam early in the morning, e iotek ngeni Kot Sam, Seman we Kot Sam non nang. Nge pwata sisap pwan fori ena angang? Iotek ei bread of the soul. Usun nge sipwe ngasangas, pun ewe ngasangasen Kot. Iwe emon ese iotek, manauen iotek iwe, epwe chok mano ewe ngun, esap pochokun ren ese iotek non manauan. Amen, amen. Ka chok pwan mochen pacheta ika ua kan pwan ngeni chienach ei chon, ifa we, an kapas eis. 1 Jon sopun 1 wokisin 9. Napengeni kich sia familiar ngeni ei wokisin. 1 Jon sopun 1 wokisin 9. Ngang upwe kan tingor sipwe no ngeni. Ika mi pwan pwisin wor noum Paipen pwan suki. Fitikich me pwan no ngeni ena wokisin. A fen mei lined out met ewe ururun met sipwe fori. Usun met Samach ei a pwan afanafana ngenikich nge sipwe chok kan pwan anneani ei wokisin ren an epwe pwan support-ini met ewe Samach ei a, wow. Auchean iotek, iei met Ioanes a pwan aiti ngenikich ren omusomusen tipis era. Nge are sia pwarata ach tipis ngeni Kot, i epwe apwonueta an pwon o fori minne a pung, epwe omusano ach tipis o nimeti senikich, ach pukungau meinisin. Iwe ka pwan ina chok ai aninis ngeni Brother Sinem. Kinisou chapur ngonuk ren om na kapas eis ngenikich, sa mi fakkun pwan pwapwaiti. Pwan ei chok ngeni pwan ion ese pwan nifinifin ion mi fitikich ikenai. Ika mi pwan wor om kapas eis, feel free om kopwe pwan wati ika ke fitikich won ach Facebook page. Mei pwan wor chiwen met kopwe apasa ngeni. Okay. Iwe sa tongeni move on. All right. Okay, okay. Ei oruan kapas eis. Oruan kapas eis era, ewe eclipse ewe esino pwan ei masouen non osini? Iwe, kinisou chapur. Non ena sipwe sinei ekkana esisin mwen sisap niwinsefan, ena mak non Matthew sopun 24. Iwe ese kapas usun eclipse. Nge ese kapas ren ewe maram, epwe suru, epwe chaika, epwe. Iwe, ena eclipse, ina me kinikinin circulation ei fonufan. Ewer. Nge ena epwe wor earthquake, me chechchen fonu epwe kokko fonu, repwe move seni nenier ngeni ew neni. Epwe wor fuu epwe turutiw. Ekkana ekkewe osini. Iwe sipwe fetan ngeni epwe wor ekkana wesewesen epwe real, epwe wor met epwe wesewesen watte seni ena. Nge ena i esisinen chok me cycle. Cycle of life, ika cycle of the creation of God. Ewer, ewer. Iei met sia sinei ikenai. Nge ai chenu mi pwan mei fis ren pwe chon nom resap pwan sinei pwe rese wor ar pisekin nengeni. Ewer. Yes, I think so. Mei pung, mei pung. Nge esap part of the osini. Ena eclipse esap wewe. Wewe kiera nge epwe weseteno rei fansoun ewe akkar epwe wesen kirochono. Ina. Oh, okay. Mwareiti Kot. Epwe eu universal thing. I mean, unusen fonufan repwe kuna mettoch. Era wareton Jises pwan eu universal. Esap eu chok kinikinin aramas repwe kuna. Pwe epwe wesewesen unusen fonufan repwe kuna. Ina e, ina. O, mwareiti Kot, mwareiti Kot. Iwe, mwa met wa, ina, epwe ina usun, meinisin unusen fonufan epwe fis. Esap chok ngeni Merika ika Guam. Nge epwe unusen fonufan. O, mwareiti Kot, mwareiti Kot. Iwe fan iten ach fansoun esap naf ach poraus won kana nge Matthew sopun 24, ua pwisin anneani non noumi Paipen. Okay. Ese wor fansoun iei. Ina mi mak usun ekkana fisu ika wanu sign me mwen an Jises epwe niwinsefan. Okay. Kana me met epwe fis ngeni fonufan. Kinisou chapur. Amen, amen. Mwareiti Kot iwe. Aua pwisin pwan rongorong ponuen ena. Ewe eclipse, eu chok cycle of met ewe. Of the earth. Of the earth. Okay. The heaven. Maram, maram me akkar. Nge era ewe epwe chonono akkar, iwe epwe unusen fonufan. All right, iwe kapas eis nampa unungat. Kapas eis nampa unungat, o. Era mei pung pwe mei tipis ei mettoch cremation. Ika keni inisin ekkan aramas mi ma, akkaewin ngenikich souneng. Cremation, mei pung pwe mei tipis. Ei mettoch sipwe weweiti, me mwen ach sipwe ponueni ena sokkun kapas eis mi tipis. Pun esap wisen ach sipwe era pwe mi tipis emon aramas, pwe ena chok wisen Kot. Ewer, e. Okay. Met emon me emon e fori mi och ika mi ngaw, sipwe pwisin angei soponon ei manau. Mi och ika mi ngaw, ekkewe pwan mettoch mi monomono. Ika met. Ewer. Iwe mi chommong wokisin non Paipen, ewe chok non puken sokkun kapas sukeri, Oruen King, sopun 23. Oruen King. 16 ngeni 20. Ka sokkun anneani ngenikich. Oruen King, sopun 23. Wokisin 16 ngeni 20. Okay. Era mwirin Josiah a nennefetan nge nupwen a kuna ekkoch peias mi nom won ewe chuk, a tinano aramas pwe repwe uwato chun ekkewe soma seni non ekkewe peias. Iwe a kenano ekkewe chu won ewe rongen asor, iei usun a atai pinin ewe rongen asor. Usun ewe soufos a fen apasa, nupwen a omuseni ekkewe mettoch fan anon ewe Samon mi Napanap. Mwirin ewe king a eis, Peias seni ewe ua kuna ewe foun achem won? Nge ekkewe mwanin ewe teninimw Peter ra ureni, Iei peiasen ewe soufos mi feito seni Juta, a osuni usun mettoch en ka fen fori ngeni ei rongen asor. Iwe, ena wokisin e chok pwar ngenikich pwe ena Joseph e fori, esap ina tipen Kot. E fori nge esap ina ennetin met. E usun mi ngaw an we fori ewe. Iwe pwan a fori achem, pwan auchea ewe, ere peiaseno ren ekkewe soufos no pun ika sinei ngeni Joseph, ekkewe repwe no re tu peiaser. Iwe uwei ngeni nukeir ngeni, yes, that's it. Yes, rese keni. Ina usun ar respectini, esap fan iten ewe chou mi pin. Nge ina usun ar me tongei kich aramas, mi weires ach sipwe keni ewe inis pun me si for seni pun, iwe Kot epwe pwan pwisin mina ewe inis epwe chou me men epwe niwiniti pun. Nge esap minne kich sipwe chok mwitir keni pun epwe winiti pun, no. Usun nge emon, ai chok nupwen emon epwe keni inisin emon aramas, ese wor an respect ngeni Kot, forien Kot iwe. Pwe epwe pwisin niwiniti pun, Kot epwe pwisin awora ewe cremation, ewe pun epwe pwisin niwiniti pwan. Ina, that's it. Iwe, upwe sokun nengeni pwan, o, ina, pwe ina chuen ena peiaseno emon ese kek, pun usun me nengeni ikenai, sa wor esimen, a wor en me usun achechem, sa pacheta iten ewe aramas me met. Ina, that's how we respect. Ika met. Nge sa pwan era ereni, pwe me ika ita emon epwe peiaseno, iwe epwe usun face. Ewe me kuran epwe face-ini east, ikena iwe repwe pwata ra face-ini east. Nupwen Jises epwe wareto. Iwe ika epwe wor non ra ren ach ekieki. Iwe epwe ifa usun ewe tas, ewe a winiti kek, epwe usun e chok, esap kon reasonable. Non kich souneng, kich aramas. Now, su ngeni pwan ena wokisin. Leviticus sopun 20, wokisin 14. All right, Leviticus sopun 20 wokisin 14 a apasa, are emon mwan a, Leviticus sopun 20. Wokisin 14. Are emon mwan a punueni fengeni emon fefin me inan, ei foffor a fokkun ngau. Iwe ewe mwan me ekkewe ruemon fefin repwe kek, pwe esap wor fofforingau neimi. Ena wokisin era pwe re keni pun fan iten fofforingau ngeni ekkewe chon nom. Ekkewe tipis re fori. Ita re ekieki repwe keni inisir, pun ina chok ewe anen repwe mesu seni ewe camp ika ren met ewe tipis re fori. Make an example out of them. Yeah, that's it. Nge esap ina tipen Kot ach sipwe kek. I really believe in that. Sokkun su ngeni pwan ei wokisin, Kon Fen sopun 503, wokisin 15 ngeni 17. Kon Fen sopun 503, wokisin 15 ngeni 17. Okay, Kon Fen sopun 503, wokisin 17. 17. Era, nge an ewe Samon mi Napanap tong ennet a nom seni me nom nom tori feinfeino chok won chokkewe mi nuokusuti i, nge an pung a tori nour me nour. Tori 17. No. 15 ngeni 17. Iwe ranin manauen aramas a wewe ngeni fetin. A son usun epepon iran neman. Are ese pwan aniti a esino. Nge esap chiwen wor emon epwe kunnusefaniti. Nge an ewe Samon mi Napanap tong ennet a nom seni me nom nom. Omusano. Tori feinfeino chok won chokkewe mi nuokusuti i, nge an pung a tori nour me nour. Ina wokisin 17. Iwe, ach nengeni ena wokisin, ina usun an Kot weweiti kich aramas. Kich mi fokkun ningoch me ren Kot. Tipisin chok me minne a nge wor tipis, a wor mi atenga nge ra cripple me met. Nge wesewesen Kot mi aucheani kich aramas. Ina ewe ngeni usun ewe iran ning ika met mi kich mi ningoch me mesen Kot. Tipisin chok pwe minne a nge wor, eh? Ningoch chiwe. Iwe, non ena wokisin e pwan ngenikich ina usun an Kot aucheani kich aramas. Iwe, ai nuku nupwen ach sipwe keni emon aramas, iwe ese wor auchean fonuen Kot iwe, sipwe chok kenano, eh? Ai chok nuku popun ese kenano, pun e poputa ren Chinese, ei cremation. Ai kuna porausan. Chon Merika me kana ra keni. Pun Chinese, usun me ir Buddhist, pun rese nuku ewe emon epwe manau, me ana epwe manausefan. Re chok keni pun epwe mokukkun ika, re chok angei fananga ra chok amura ian, repwe wa, neset ika ian ewe ie aramas e kasasani ie repwe wa ika, tinono ra aramasan pun, repwe chon nomun non imwer. Pun ina ewe repwe pin ngeni ewe ashes, ika ewe fanang. Fanangen ewe aramas. Ita fen pwan ina ena kapas eis ren me, kana sipwe kan chok ani example ren ei mettoch me ena fangau. Nge emon ese chiwen me afford-ini ena sokkun ren me peiasenong e mi chok chiwen unusoto. Iwe epwe ifa usun an? Ewer, epwe ifa usun, Kot epwe, ika nge Kot epwe era nge ra accountable ren ar ra kenano aramas ewe nge me rese naf ngeni. Ngang upwe ngonuk ewe, upwe soro enter. Go ahead. Experience upwe ani nei we sopwono me Hawaii. Ua men wesen naf fangau, ai upwe watiw inisin inei we. Ewe kan mutiw, usap pwan pari itan pun mi kan tong, a mei sopwono nge. Ua wesen ekieki epwene chok kek pun me ren ese wor meni kan noum moni, ai upwe watiw inisin inemi we me Hawaii, epwe tiw Chuuk. Ua wesen nonnom non ei iotek. Ua iketiw pwe upwe, inei we epwe chok kek me Hawaii, a chok tiw fanang, iwe me, I think that's it, we can, ua ita no ngeni Hawaii, pun upwene chok tingor ren fefinei we, epwene ina. Nge mwen ai we upwene, sipwene kouno won. Nge mwen ai we upwene sai ua wesen iotek, iwe mi wor aren, Kot mi chok emweni, are. Ekkewe moni mi chok asinong, mi chok etinong. Ua pwan no Hawaii, a pwan wor fundraising, a pwan wor ewe moni. Wesen na no fori inisin inei we. Ua sepenin. Kinisou ngeni Kot pun a tiw inisin a peias Chuuk. Nge ika Kot ese intervene, I mean, ai nuku Kot emweni, iwe me ai nuku epwe chok kek ren na fangau. Iwe kinisou ren met ena era. Ai nuku cremation ren aramas eni och, me no me ia tou fan iten ewe na fangau. Ai nuku Kot epwe pwan mei pwisin weweiti. Nge last option epwe ina. Nge kewe kich chon Chuuk, sipwe chok non Jises Kraist, sipwe tongei aramasach iwe me pwata ach nom Merika ian, achocho ngeni, ach we sope epwe tori neniach, pun ach me tongei ewe popun inis a. Nge epwe tori neniach non me epwe niwiniti pun nukunukoch. Iwe, for me personally, mi pwan wor emon tettenin aramasei. Esap pwan era ion. Era pwe ika ua me, ngang upwe chok kek. But that's not my philosophy. Use tipeu ngeni ena. Are ese wor ai right, I have a right because ngang ewe, sa, I have the right to say that. Iwe a kata ngeni, no, I think, use me sinei, nge oruo chok era nupwen a manau. Nge wewe ika ke mano, ngang manau, ngang we chok. Iwe, ion epwe tongeni pwan we tar mochen, ousap ngang pun me, ngang use mochen. Iwe, epwe ifa usun epwe mi manau, epwe decide. Ina ena osupwang. Ian epwe peias iwe, ika epwe cremated, ika met, iwe, ese wor ena ewe aramas. Pwe ika choos a mano, mano. Ika met. Pun e mano, ewe aramas, iwe a men nom non an ekkewe mi manau ar ekiek. All right? Yes. Kinisou Kot ren om anisikich non ei. Ai nuku ese pwan wor ngawan, nge wesewesen a sai wonon. Nge sipwe achocho ngeni. Me Paipen we era Joseph me ar kewe re chok tupeiaser, chur uwei ngeni nenier. Pun ina usun ar aucheani. Ar kewe ewer, resap nomutiw Isip. Pwe repwe wesen niwinsefan ngeni nenier iwe re pwisin feita me ie. Iwe ai chok nuku epwe ina. Amo ita ke pwe pwan menemenoch chon kapas eis won ena. Pwe ai nuku ese wor ngawan me Kot epwe pwan iotek pun Kot epwe anisi mochenin ekiekum non inen osupwang. Ika mei tipen Kot pun kese naf ngeni, go ahead, I think God will answer your prayer. Nge ika pwe mi wor moni me Kot mi suki kenan, pwata kopwe fiu ngeni met mochenin Kot ngonuk? Kopwe chok kek usun met ewe era ren ai. Ita ouse sinei ai ekiek, nge pokiten Kot mi suki ewe asam. Pwan niwini won sefinin, mi wor eu free attending, ewe party pass. See? Non iwe, mi chok suki nei pun ai nuku Kot e mochen. O, ena chon angang ua men tongek. Use mochen inomun epwe chok kek tomau seni neniom, pwe ka mochen epwe wiati neniom pun epwe nonnom nukunukoch. Amen. Kinisou mwareiti Kot. Kinisou, kinisou. Iwe, a chok nom fisu unusun minich won ach ei show. Nge mei pwan wor eu unusun kapas eis. Eu unusun kapas eis ren ikenai. Ei kapas eis iwe ai nuku a pwan niwin me niwin fan fite. Nge ina pwe sa minne kapasen Kot e pwan memmes. Ei kapas eis era, ifa usun ei mettoch, tipisin u ngeni Ngun mi Fel? Ifa usun ei tipisin u ngeni Ngun mi Fel? Kepwe, ngang ua pwan pwisin, oupwe su ngeni ekkana wokisin e. Go ahead, go ahead. Mark sopun 3, wokisin 28 me 29, anneani mo akkom. Mark sopun 3, wokisin 28 ngeni 29. Era, ennet upwe urenikemi pwe ena aramas tipis meinisin repwe musono, pwan ar kewe kapasen turunufas ra apasa. Nge are emon a ani kapasen turunufas usun Ngun mi Fel, esap fokkun tongeni musono. Pun a fori och tipis esap wor komusano non fansoun esemuch. Iwe ina ena tipisin ewe u ngeni Ngun mi Fel. Now, pwan su ngeni, menni ena ku anneani? Mark. Mark, su ngeni Matthew sopun 12, wokisin 31 me 32, ina sipwe pwan awewe ekkana wokisin. Matthew 12 wokisin 31 ngeni 32 era, iei minne upwe urenikemi, ena aramas tipis meinisin repwe musono, pwan ar kewe kapasen turunufas ra apasa. Nge are emon a ani kapasen turunufas ngeni Ngun mi Fel esap fokkun musono. Io a apasa och kapasen u ngeni Noun Aramas a tongeni musono. Nge io a apasa och kapasen u ngeni Ngun mi Fel esap fokkun musono non ei fansoun ikenai tori feinfeino chok. Amen. Iwe, ina sipwe pwan awewechi ekkana wokisin. Luk sopun 12 wokisin 10. Luk sopun 12 wokisin 10. Luk 12 wokisin 10, iei met a apasa. Iwe emon mi apasa eu kapasen u ngeni Noun Aramas epwe musono. Nge io a apasa kapasen turunufas ngeni Ngun mi Fel esap musono. Ina chok pwan tipis esap musono, esita Ngun mi Fel. Ewin Jon sopun 5 wokisin 16. Kei chok fitu wokisin sa me pun a tori kunok. Ewin Jon sopun 5 wokisin 16. Ewin Jon sopun 5 wokisin 16. Era, are emon a kuna pwin ewe pwe a fori och tipis esap emweni i ngeni mano, epwe iotek ngeni Kot pwe epwe ngeni i manau. Iei met epwe fis fan iten chokkewe ir ar tipis esap emwenir ngeni mano. Nge mi wor eu tipis mi emweni aramas ngeni mano. Usap apasa pwe epwe iotek ngeni Kot usun ei. Okay. Emweni ngeni mano, e? Ngeni mano. Iwe pwan sai wor eu wokisin kopwe anneani non puken Ipru sopun 10, wokisin, o a kon chommong wokisin. Fitu minisin usun sia. Ina, ina kich mi tongeni. O, ap. Ap. Iwe, epwe ne iei. Ekkana wokisin e chok kapas usun ewe tipis ese tongeni epwe musono, e? Meinisin tipis epwe musono. Ewe chok esita ewe Ngun mi Fel esap musono. Iwe tipis mi emwen ngeni mano. Ewe tipis ewe aramas ese mochen epwe fangetani. Komochuno chok, komochuno chok, ina ena tipisin esita ewe Ngun mi Fel. E? Now, sipwe plainly explain. Meinisin tipis mi musono. Sore, nimanau, tapasin, tipisin me ngaw, sokkopat, chofona, sona, met kana, mi musono. Meinisin tipis ese wor musono, ese, mi tongeni musono. Mi tongeni musono. Tafit emon king mi pwan nieno emon. Ika met. Iwe mi tipisin me ngaw ika met. Moses mi ni ewe emon sounfiu. Nge met ena tipis ese tongeni epwe musono, ika tipisin esita ewe Ngun mi Fel. Awewe chok, ika emon a sona. Sonani eu chana. Pwan fan eu a pwan sonani ru chana. Pwan fan eu, feino, ewe Ngun mi Fel a apwonueta kapas. Kesap sona. Pwan fori chok. Pwan itino, e pwan non isito pwan angonongei mettoch pwan sonani. Feino, feino, a fisi pwe, a ne happen, ewe Ngun mi Fel a apwonueta kokko, o, sona, mi tipis, mi tipis. Ika emon e ereni, ereni emon me non station, epwe tiworen non tenin iwe kania. O, tipis sona. Epwe cherong. Pwan usun chok tipisin me ngaw meinisin. Ewe Ngun mi Fel nupwen a kan ngenikich, we can hear. Nge tipisin esita ewe Ngun mi Fel nupwen a towaono, ese chen rongorong emon a fis pwe tipis ewe happen, that's it. A erenono. A erenono. Ina ena esita ewe Ngun mi Fel, ese chen wor mongungun ewe Ngun mi Fel non manauen ewe aramas, a close out. Sise chuen sinei ifa, Kot chok pwisin sekining. Ika a close out, ina pwata ewe era pwe emon, Kot mi chok tongeni epwe chuen epwe, sap tongeni epwe chono. Ina ena tipis mi tongeni tori ne poun Kot, ika ewe aramas ese repent, ese aier, ese kouno me seni met ewe tipis a fori. Iwe ina tipisin ewe Ngun mi, esita ewe Ngun mi Fel. Ika me sise rongorong ngeni. Ina pwata mi och Paipen era, iei chok otun fich, nupwen ach rongorong today is salvation, manau ngenikich. Amen. Ewe Ngun mi Fel a towau, that's it. Listening to KICH. Mister City. Iwe, kinisou chapur ngenikemi, chiechiach pwipwi souneng. Kinisou ngeni Kot pwe sia tori sopwonon ach chiechi fengen. Sipwe ne kapwan iotek. Sipwe chok kapwan sopwon. Sipwe iotek. Mai Kot Semem non nang, sipwe wareti kinisou ngonuk Kot ren om tong me mochenikem. Kinisou ren om we Anaemon Jises Kraist pwan i a mano fan itach. Ewe plan ren amanaua kich aramas, mwareituk, kinisou Kot. Pwan ewe promise ren ewe Ngun mi Fel epwe chok sopweno ne anisikich non ei manau. Pun sipwe kan tongeni weweiti me sinei met tipom. Kinisou pwan ei radio station ka pwan awora ngenikich. Sopweno fecho Andre Benson, me Andre Annex, me pwan ngang. Pwan ekkewe aramas meinisin mi kapas eis mi rongorong ei kapas, kis kapas. Pun repwe pwan kuna feiochun o tipei ngeni met emwenien Ngun mi Fel ngenir pwan ngenikich meinisin. Kinisou maing fan itom Jises a tingor. Amen. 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 You're listening.